Rydw i yma yn Mawrth ger Abergwaun yn Sir Benfro, lle nôl ym 1866 roedd un o'r grifau telegraff gyntaf ar dras yr Iwerydd yn terfynu fan hyn ar y traeth hwn. Roedd y signalau yn cael ei anfon i Llundain allan o adeilod bach uwchben y traeth. Mae'r traeth yma yn arwyddocaol yn hanes cyfathrebu rhwng gyfandirol, ond rydw i yma i drafod mater lot mwy gyfoes, digidol a'r cyfryngau cymdeithasol sy'n dod i Brydain dros y flynyddoedd nesaf. Ym mis Mawrth, cyhoeddodd Llywodraeth y Deyrnas Unedig ei cynllun ar gyfer digidol. O dan y system newydd, bydd gan bawb digidol ar ei ffôn sy'n profi enw, oedran, statws preswylio ym Mhrydain a llun o'r person hefyd. Medde y Llywodraeth bydd y system newydd yn gwneud i'n haws i bobl cael mynediad at wasanaethau gyhoeddus ym Mhrydain fel bydd taliadau ac etholiadau. Maen nhw hefyd yn dweud bydd yn gwneud yn anoddach i bobl sydd heb hawl gweithio ym Mhrydain i gael swyddi. Mae'r Llywodraeth yn gobeithio cael y system newydd yn rhedeg erbyn 2029. Mae'r ymateb gwleidyddol i'r cynllun wedi bod yn negyddol gan bron pob plaid heblaw llafur. Mae arweinwyr y ceidwadwyr, y gwerddion, y democratau rhyddfrydol a'r Reform UK wedi dod allan yn erbyn y cynlluniau yn ogystal â'r SNP, Plaid Cymru a phob plaid fawr yn Gogledd Iwerddon. Mae'r dadlau yn erbyn y cynlluniau yn cynnwys pryderon am yr effaith ar rhyddid sifil, ar diogelwch data, ar breifatrwydd, ac yng Nghymru, yr Alban a Gogledd Iwerddon, teimlad bod yr enw newydd ar y cynllun, BritCard, yn mynd i gwthio hunaniaeth Prydeinig a'r pobl sydd ddim yn weld eu hunain yn Brydeinig. Mae'r Llywodraeth hefyd wedi cyhoeddi cynllun i wahardd pobl dan 16 oed rhag defnyddio ystad o cyfryngau cymdeithasol fel Facebook, Instagram, Snapchat, YouTube a Twitter neu X. Mae'r cynlluniau hefyd yn gynnwys rheolau newydd i defnyddwyr sy'n 16 ac 17 oed ac yn rhoi cyfrifoldebau newydd ar y platfformau i brofi oedran defnyddwyr. Bydd apiau anfon negeseuon fel WhatsApp a Signal yn cael ei eithrio o'r Gwaharddiad, yn ogystal â apiau newyddion, platfformau chwarae gemau a cynnwys addysgol ar y we. Medde y Llywodraeth bod gan y newidiadau cefnogaeth uchel ymhlith y cyhoedd ac ei bod yn angenrheidiol i ddiogelu plant rhag gweld cynnwys niweidiol ar-lein. Mae'r Llywodraeth yn cymryd ysbrydoliaeth gan y newidiadau cymerodd Australia y llynedd, ac maen nhw'n gobeithio cael y newidiadau mewn i effaith ym Mhrydain dechrau blwyddyn nesaf. Mae gwrthwynebiad i'w cynlluniau wedi dod gan cwmnioedd sy'n rhedeg gwasanaethau ar-lein fel Meta a Google. Maen nhw'n dweud bod gwahardd plant o'i wasanaethau nhw yn mynd i gwthio nhw mewn i ofodoedd mwy beryglus ar-lein lle mae'n bosib bod nhw'n gweld mwy o gynnwys niweidiol. Maen nhw hefyd yn poeni bydd plant yn cael ei ynysu o'r gymunedau sy'n bwysig i nhw, felly mae'r cwmnioedd yn meddwl ni fydd y mesur yn effeithiol ac yn bosib yn gweithio yn erbyn y cynllun. Cefnogir y cynlluniau newydd gan grwpiau diogelwch ar-lein ac elusennau sy'n cefnogi pobl sydd wedi colli pobl ifanc fel ganlyniad o weithgareddau ar-lein. Medde y Comisiynwyr Plant yng Nghymru, yr Alban a Gogledd Iwerddon bod ganddynt pryderon am effeithlonrwydd y cynllun. Mae rhai hefyd yn meddwl bod gwahardd pobl ifanc rhag defnyddio cyfryngau cymdeithasol yn ffordd slei o gael digidol orfodol trwy'r drws gefn. Bydd yn ddiddorol iawn i weld beth fydd yn digwydd dros y blynyddoedd nesaf tra bod y cynlluniau yn mynd trwy'r Llywodraeth. Lloyd Warburton ar gyfer y Cymro yn Mawrth yn Sir Benfro.